Hello, sopite ho, amasapen tah in Kuki Mix Movies Explainer in kahin lemsuh kei uve. Hiche channel a hi nahung lutna amasapen ahile, lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh dingin kahin temin ahi. Chule subscribe eina bolpeh ho le eina ngaipeh ho jouse nabonchau chungin kakipana kahin sei kit in ahi. Ilah uva koi ham, aloi agol jeh a alungsetna ngailut nu, ahilouleh alungsetna ngailut pa khen ngapcha dinga, hiche movie a hi aloi agol jeh a alungsetna ngailut pa, ahilouleh alungsetna ngailut nu akhen ngapchat hinkho thusim ihin sei diu hin lungset umtah chu ahi. Movie explain chu ana pan tau hite. Movie hung kipat pat na hin, band khat hi hung kimun, hiche a hin gollhang khat hi koiham khat in phone ahin bol tan. Hiche jeh chun ama jong hospital langa hin agana ganga chun ana lhai phei tan ahi. Hiche hospital achena hin apam lang hin chomkhat aga touvin ahile, chapang ni numei khat le pasal khat hi mumlhum akihop lhon chu ahin mu tan. Hiche hin aman jong aneo lai hinkho chu ahin geldoh tan. Hiche a pat na hin movie chu ahung kipan tan ahi. Hiche nikho hin school chapang tamtah hi a teacher hovin ana kichepsah uvin ahi. Hiche a hin numei chapang khat le pasal chapang khat hi ana pangkhom lhonin, amani hi pasal pa hi amin Chandu akitin, chuteng le numeinu hi amin Sri akitin ahi. Tu chunga explain hin bolna diuva main character a pang ding teni chu ahi lhon tan ahi. Amanin jong first prize chu ahin kisan lhon tan. Amani hin certificate khat le seal khat hi asang lhonin, hiche jeh chun pasal pa jong hin numei chapang nu koma chun, nachoina prize a chu keia jong jao ahi atile, numei chapang nu jong chun, ahile hiti hin bol hite, tuni in nangin certificate choi in lang, ken hiche seal hi choi ing kating. Nangin jong na inkote navetsah ding, ken jong ka inkote kavetsah ding ahi. Chuteng le jing le kilheh kit hitin, nangin seal kichoi in lang, ken certificate kichoi kit inge, ana tin, hiti dinga chun ana nom lhon tan ahi. Chuteng le amani hin loi le gol symbol khat hi ana nei lhonin, hiche chu friendship hina, loi le gol phatah hina symbol chu ahi. Amanin jong hiche symbol chu aneo lhon a pat in ana mangcha peh lhonin ahi. Hiti hin phat hung che che in, nikhat hi gollhang pa hi USA a pat in Hyderabad lang hin hung kile tan ahi. Hiche nikho hin nungah nu in jong gollhang pa hi aga nga in, hiche hin amani jong nungah gollhang lhingset set chu ahi lhon tan ahi. Gollhang pa hi apa in MBBS sim dinga asol ahin, ahinlah ama hin guitar khat hi ahin kipoh in, in lang hi ahin kijot dap ve tan ahi. Nungah nu in jong gollhang pa chu a in a hin ahin puilut tan. Gollhang pa jong in ahung lhun lhun ahin, apa hi ana lunghang jah jengin ahi. Ajeh chu apa hin MBBS sim dinga ana sol ahin, ama hin apa deilou lam tah a music langa ahung lunglutna MBBS sim talouva music ahin bol jeh a, apa hi ana lunghang ahi. Hiche nikho hin nungah nu in jong gollhang pa pa koma chun, ahipoi hepu, hiti joh hi ahi. Tulai a hin koima lekha sim seh seh in imacha abol doh jou tapoi. Nangin MBBS nasimsah agot hin, ahinlah ama in music lang ahin kilhen ahi. Music langa pat a jong mi tampi chesanga sum le pai tampi amu ahitai tulai a hin. Hiche jeh a chun nang jong lungneo hih in. Ama jong ahinkho a mi khat ahi tokah seh a, keiman mo kapoh ding, katosot peh ding ahi, ana tipeh in ahi. Hiche jeh a chun gollhang pa pa jong ana lungdam kit tan. Hiti hin phat chu hung che che tan ahi. Nikhat hi Hyderabad na hin music competition hi ana um tan. Hiche a dinga hin gollhang pa le nungah nu jong hi ana che lhonin, hiche nikho hin gollhang pa in jong nungah nu jeh a chun pasal khat hi ana voh lo tan ahi. Hiche nikho hin nungah nu in jong gollhang pa koma chun, ipi dinga kei jeh a mi nakinahpi ham, kei themmo hiche le ham atile, gollhang pa in jong, koi hile kaloi kagol ngaitah nang, ahin tongkha jouse, kamo vet thim lou ding, kavoh jeng ding ahi, ana tipeh in ahi. Hiche nikho hin gollhang pa in jong nungah nu koma chun, kalolhinna ding hin keiman koimacha dang kangaicha poi, nang na um le alhing ahi jenge, ana tin ahi. Hiche jou hin gollhang pa in jong athepna chu ahin mangchan, a guitar chu ngeitah hin ahin peh tan ahi. Hiche a pat a chun amaho jong chomkhat chu ahung lam un. Hiche pet laitah hin, tu chunga explain hin bolna diuva i gollhang pau dinga adongma ding nu hi ahung kimu tan ahi. Hiche nu min hi Ritu akitin ahi. Hiche a pat a chun gollhang pa in jong Ritu bou chu ahin gel tan, alungsunga hin ahung cham jing tan, itile kalungsetna thu kasei dem tin, chance hi ahin hol lhilele tan ahi. Hiche jou jing nikho hin gollhangpa in jong lampi a chun ana ngah in, hinlah jan geijin jong Ritu chu ahung amudoh tapon ahi. Jan ahung hitan, Chandu pa jong hi a office kaina a pat a chun scooter se deh duh kisuh lou tah khat hi anei ahin, hiche chu ahin son tho in ahung tan. Chandu in jong amu phat a chun, hepa, hin cho jou ken son inge atin, apa scooter se deh duh chu ahin son in, amani jong in ahung kile lhon tan. In ahung lhun lhun lhon ahin, anu koma chun Chandu in, hiche scooter se deh duh hi ipi dinga aman man ham, ajoh doh loiya pha hilou ham atile, anu in, ken jong sotna pat a kasei ahitai. Ahinlah ama kinepna chu, kachapa Chandu in MBBS ahin chaja, sum ahin san masat pen a scooter khat eichohpeh ding, hiche nikho teng le bou chun hiche scooter hi katol lou ding ahi tia ana kinem ahi tin anu in achapa Chandu koma chun ana seitan ahi. Ajing nikho hin nungahnu Sri le Chandu in alunglaiya agel jing, alungsetna thim thu lel dinga agel jing nu, alunglaiya cham jing Ritu hol dinga chun ana che lhon tan ahi. Hiche nikho hin Chandu le Sri jong hin Ritu chu ahin mudoh lhon tan. Anung hi thipchet in ana jui lhon tan ahi. Ritu jong hi bookstore khat na hin alut tan. Hiche phat na chun Chandu in jong ajui lut pai ngal in, hiti chun Ritu chu agahou thipthap le tan ahi. Hiche nikho hin Chandu in Ritu koma chun, hiche laiya hi helper khat angai e, tia apolanga kijih khu kamu jeh a kahung lut ahi, kei dinga natohna ding mun ong thei ding ham atile, Ritu in jong, hiche laiya hi nang toh thei imacha aumpoi, hiche laiya hin nangin gave patep in atin, lekha khat chu apetan ahi. Gollhangpa in jong hiche lekha chu agah vet le, resort khat na hi music khat angaichat u thu chu ahin simdoh tan ahi. Hiche phat na chun kipah tah in agolnu Sri chutoh hiche resort na chun ache lhon tan. Hiche resort neipa hin Chandu chu ahin dei tan. A guitar thep dan angai le adei lheh jengin ahi. Hijou hin ama jong hiche laiya pat na chun ahung doh in ahile, Sri in jong, nahung lolhin hinam atile, aman jong, jinga pat a ikivop theilou ding ahite, agah tin ahi. Hiche phat na chun Sri in ahin dei lou u ahisah in ana lunghang tan. Gollhangpa in jong, jinga pat a nang koma pat sum kathum lou ding ahitai, ahin ti phat na chun, gollhangpa ahung lolhin chu ahin hedoh tan, ana kipapi lheh in ahi. Hiche nikho hin gollhangpa in jong, kipana jouse hi Ritu jeh ahi, ahin ti tan ahi. Hiche a hin Sri jong ana lunghangin, kipana jouse ama chunga nasei jin, kei chunga kipa thu neokhat jong nasei khapoi atile, gollhangpa in jong, vo mingol, nang kali nahin, koin ama le ama chunga kipa thu asei ding ham, kei kipana chu nang kipana ahi. Ken ama kalungset, kangailut ahin, nang chu kaloi kagol phapen, chuteng le kikhen thei ahipoi eini hi, ana tin ahi. Hiche jou hin Chandu jong Ritu kom langa chun ana che in, nang jeh a natohna kamu ahi, nilhah teng le party kabol ding ahin, nahung teitei ding ahi, aga tin ahin dalha tan ahi. Nilhah hi ahung hitan, amaho jong ginchat phat le hile chun restaurant khat na hin ahung kisuto tauvin ahi. Hiche nilhah a hin Ritu in jong Chandu le Sri koma chun, tuin natohna jong nanei tan, tua avat hi itile nakichen lhon ding ham, hiche bou hi vat ahitai, ahin ti tan ahi. Hiche thu ahin seisei a chun Chandu le Sri jong chu ha nuijin ahung nui lhon in, keini kakichen lhon ding, keini hi loi le gol phatah a kivop kahi lhon bouve, ana tin ahi. Hiche a hin Ritu in, college ikai lai uva jong koimachan nakikah lhon a jong nachesah lhon pon, chuteng le koima jong nakisuhboisah ji lhon poi. Hichan geiya chu mi jousen nangni hi akilungset akingaiya kana gel u ahi, ati tan ahi. Amanin jong hilchetna chu phatecha'n ahin nei lhon tan. Amaho jong ahung kikhen got tauvin, Ritu jong a in langa ache got kon ahin Chandu koma chun, ahile loi le gol in kivop hite, atin. Nungahnu Sri le Chandu loi le gol phatah a akineina lhon symbol chu ahin bol lhon tan. Sri in ahin mu phat in alung hung hang lheh in ahin del lut jeng tan ahi. Ahinlah ahung lhun masang ahin Ritu chu auto khat in atouvin in lang akijot tan ahi. Sri jong Chandu kom hung lhun ahin, keipan mun iti mi napeh thei ham? Hiche symbol chu eini a ding bou ahi, atile, gollhangpa in jong, ken kalungset, kangailut nu in loi le gol a ikivop ding ahi ati chu, ipi dinga kei kada thei ding ham, ana ti tan ahi. Hiche jouva pat ahin Chandu jong hi Sri toh themkhat khat hi ahung kilha kang lhon in, Ritu chutoh ahung kivop lhon tan ahi. Hiti hin muntin gamtin a achena uva jong hin Sri chu apampai jep in, Ritu chutoh ahung kiha vop jep lhon tan. Hiche phat na hin Sri jong alung ana hang behseh in, photlot chang louva chun Chennai langa che ding hin ahung kigo tan ahi. Hiche jan a hin gollhangpa in jong Ritu koma chun alungsetna thim thu chu ana lel ngal jeng tan. Ritu in jong, keiman jong nalungsetna chu nahin sanpeh tange, ana ti tan ahi. Hiche jou hin Chandu jong chu kipah tah in in langin ahung tan. Chandu jong in hung lhun a hin agolnu Sri nu koma chun, Sri hoiya che hitam ati le, gampam a che ding akisan, abag ho jouse photlot chang louvin akisemin ache tai atipeh tan ahi. Hiche phat na chun Chandu jong gangchel a chun Sri nung chu ahin del tan. Sri kom alhun lhun a hin, ipi dinga tutah a gampam che gon nahi ham, nache ding jongle ipi dinga neiseipeh lou ham, ana ti tan ahi. Hiche nikho hin Sri in, nangin loi le gol thah nanei phat in, kei neihe pha tapon, ichena jouse uva kei neitumbol lele jeng tai, ana tin, hiche phat na chun gollhangpa in jong, phat masa a pat a kasei pehpeh hilou ham, ven tuni lha a jong hi ipi dinga nang kahung hol masat pen ham, kalungset kangailut, Ritu in kalungsetna thim thu kalel cheng ho eisanpeh tah jeh a, nang koma masapen a sei ding kati a, nang kahin del masat pen nahi, nangin lunggel chomna nagel e, ana ti tan. Hiche jou hin gollhangpa in jong nungahnu koma chun, kalungset kangailut toh noma kalen khom a, nang toh kakilha kang cheh cheh na ding ahi ahile, nang toh kakikhen kang sangin kadongma nung joh khen jeng tange, ana ti tan ahi. Hiche jou hin Sri in jong hitin ahin sei kit tan ahi. Ken jong kaloi kagol ngaitah nang kakhen sanga kadongma joh kakhen ding ahi, ana tin. Amani loi le gol hinna symbol chu ana bol kit lhon tan ahi. Hitia aum pet laitah hon a hin, Sri dinga adongmapa Uday chu ahung lhung chet jeng tan ahi. Sri in jong gollhangpa koma chun, ken kalungset kangailut ama hi Uday chu ahin, tuin ahung tai, ana tin ahi. Hiche jou hin nungahnu te in langa chun ana che tauvin. Uday in jong nungahnu dinga chun hi khat le iPhone khat hi ahin chon. Gollhangpa in jong Uday in phone ahin choh chu ana deichan, ana kilah got in ahi. Ahinlah hiche nikho hin Uday in jong nungahnu koma chun, Sri, ken hi le phone hi nang ding bouseh a kahin choh ahi. Nangni loi le gol hina chu ken jong kahe nai, ahinlah ken ama dingin imacha kahin chohpeh poi, nang dinga bou kahin choh ahi, ati le, gollhangpa in jong, henge Sri, hiche hi kei koma aum ahile, lhakhat jong kaman lou ding ahin, nangin choi le chun sottah naman joh ding ahi, atin, mailhai sel a chun Sri joh chu ana lepeh tan ahi. Gollhangpa Chandu hi apa hin ana kineppi lou ahi jeng tan ahi. Ajeh chu ama lungdei banga MBBS sim louva music lang joh ahin bol jeh ahin, gollhangpa hi ana kineppi mong mong tapon. Nikhat jong hi gollhangpa hin resort na natohna ding ahin mun thu hi apa koma hin Sri toh ahung lhon in kipah tah in ahung sei lhon tan. Ahinlah apa in, lhakhat na ijat jat nasan ding ham ati le, 10000 1000 kasan ding ahi, ana tin. Hiche nikho hin jong apa in, MBBS sim le chun lhakhat sunga 20000, 30000 nasan ding ahin, 10000 chu ipi a naman ding ham, ana ti tan ahi. Hiche jou hin Chandu in jong apa dinga hin bike thah lih khat hi ana chon. Ahinlah apa in Chandu bike choh chu ana tham pon ahi. Ajeh chu Chandu chunga hi ana lunglhai lou, ana kipah lou ahi jengin ahi. Phat chomkhat jouva hin nungahnu Sri le adongmapa Uday hi kikhaokhina nikho chu ahung lhing tan. Amani jong hiche nikho hin ahung kikhaokhi lhon tan. Chuteng le kicheng ding ahin, nungahnu insung mite toh gollhangpa insung mite hi ahung kinopto tauvin ahi. Nikhat hi Chandu jong mun khat a hi music competition aum jeh ahin, hichea che ding hin ahung kigo tan. Hiche nikho hin nungahnu Sri hin gollhangpa koma chun, kei jong kahung ding ahi, ati le, gollhangpa hin, nang tua mi toh kikhaokhi ta a, tunung sanga kei neijui lele ahile, naji dingpa lunghang ding ahi, ana tin. Ahinlah nungahnu in, napa koma kakitepna chu kasuhbulhit tokah seh a, ji nei jongleng nanung kajui ding ahi, ana tin ahi. Hiche jouva hin nungahnu in jong agolpa Chandu koma chun, Uday jong ken tem leng nom ding ahi, nangin jong Ritu hin temin, ati tan ahi. Hiche jou hin Sri jong Uday tem dinga chun ache tan. Ahinlah Uday in, hiche langa chu kahung le kagenthei ding ahi, nangni gache lhon jengin, ati tan. Chuteng le alangkhat na Ritu jong hin, ken hiche lai bookstore hi kahin dalhah le, kanu in iti changseh a anga thei ding ham, hung jou ponge, ana tipeh kit in ahi. Hiti hin ajing nikho chun, nungah nu Sri le agolpa Chandu chu competition umna ding lang chu ahin jon go lhon tan, lampi ahin phah lhon ahin, Uday in jong agari chu ahin tol in ahung tan ahi. Phat chomkhat jouva hin, Chandu jong chu adongmanu Ritu chun ahin phone in, kei jong kahung ding ahi, ahin ti kit tan. Hiti hin kipah tah chun, hiche lang mun lang chu ana jon tauvin ahi. Gollhangpa Chandu te ho jong hi music kitetna diu hi ni thum bep bou avat tan. Hiche nikho ahin gollhangpa Uday hi aloi ho khat hin ahin call in, nadongmanu Sri toh hung lhon in, ni ni tobang nomtah in hinkho mang u hite, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun Uday in jong Sri chu ana temin, ahinlah Sri chu ana nom pon, kagolpa Chandu competition akichai tokah seh a, ken kadalhah thei lou ding ahi. Nache nom le nang ana che jeng o, apankhompi ding ho jong hi amasa chunga Hyderabad na competition a akinahpi ho chu ahin, amaho jong hung kinah kit thei u ahi. Hiche jeh a chu ken kaumpi lou le boi thei ahi, nache nom le nang nache jeng in, ahin ti tan ahi. Hiche jeh chun gollhangpa Uday jong hi ana lunghang in, lunghang tah in agari chu agah kha le, gollhangpa Chandu khut chu akhah chep khan, nasatah chun athi, ana kai tan ahi. Hiche a jong hin Uday le Ritu masanga chun Sri in agolpa Chandu chu akhut atumpeh in hospital lang hi ana jotpi got in, hiche nikho hin Sri in jong Uday koma chun, amaho akitetna diu ni thum seh seh abou avat tan, hiche kah a hi akhut hi damjou ding hinam, nahung sanga nahung da ngap chu nahi tale, phajeng ta dinga, atin, agolpa Chandu chu apujin, hiti chun hospital lang hi ana jon lhon tan ahi. Hiche jan a hin Chandu in jong Uday chu aga kimupi in, tuni nikho a kagolnu Sri in lunghang tah a nahou chu gelse hih in, lungphamo hih in, aga tin, aloi agol ngaitah Sri dinga chun ngaidam aga thumpeh in ahile, Uday in jong imacha lou thei a chun, kei ama dinga aji ding pa kahin, ipi dinga kei ama chunga kalunghang ding ham, nang ama dinga a ipi nahi a ngaidam nahung thumpeh ham, chen lang gakilup jeng in, atipeh nopsel in ahi. Gollhangpa Chandu jong chu lunghimo tah hin ahung kile tan, a competition nikho chu ahung hi tan ahi. Hiche jan a hin amaho jong music le lasah chu ahung kitet tauvin, vangphat umtah chun gollhangpa Chandu hin first prize chu ahin kisan in, lakh 10 chu ama khut a hin ahin pe tauvin ahi. Hiche thu hi amaho alhun lou lai vang uva chun akhosung lang uva hin ana kithang tan. Gollhangpa pa loi le gol ho chun gollhangpa pa koma chun, nachapan hichan gei thepna anei hi ipi dinga naseidoh kha lou ham, ana tiuvin, paper a a poster kitah chu avetsah tauvin ahi. Hiche nikho hin gollhangpa pa jong ana kisih lheh in, ajinu chu akouvin, hungin tuni nikho hin bike hi gathenso hite, atin ajinu chu apon, amaho mandir lang chu ana jotpi tan ahi. Hiche nikho hin gollhangpa pa in jong ajinu koma chun, keiman kachapa alungdei a kasol ahipon, ama lungdei tah a che ahin, keiman kasupport lou hi kakisih lheh e, miho hinla keiman kachapa lungdei tah a kasupport dan in eigel uvin, ahinlah miho gel toh kei hi kakibang poi, mipa dinga lhingjou kahi hinam, ana tin, achapa asot lou thu le akisihna thu chu ajinu koma hin ana seitan ahi. Hiche jou hin gollhangpa Chandu te ho umna lang chu ahung kimu kit tan. Hiti hin amahon jong kipah le thanom tah chun hinkho hi ahin mangkhom tauvin, phat chomkhat jouva hin nungahnu Ritu hin agolpa Chandu chu ahin phone in, gangchel in i umna lang uva hin hung lojin tin phone in ana kou tan ahi. Hiche a hin agolpa Chandu jong lunggim tah chun agolnu Sri umna langa chun ana che tan. Hiche a hin Sri in hiti hin ahin sei tan ahi. Tuchan geijin nanu le napa in alhung hih laije, ahin tile gollhangpa in ipi thu um ahitam, ipi ti hon ham atin ahin dong kit tan. Hiche jou hin nungahnu Sri in jong nanu le napa na bike choh a chun kipah le thanom tah in khopi sung langa chun akitol lele hon in tu geija hin in alhung hon hih laije, ana ti tan ahi. Hiche a chun amani jong akipah behseh jing lhon in, Chandu in jong keiman first prize kachan a kakipah sanga kanu le kapa akipah hi kahinkho a dinga kakipana lenpen chu ahitai, ahin tidoh tan. Hiche jou hin Chandu jong akipah val jeh a chun agolnu Sri chu adomin, hiti hin kipa thu chu ana seitan ahi. Hiche pet laitah hin, Uday in jong Sri chu phatante atin, akailhah tho le, Sri chu tolin, matdah in akileh lha jengin, hiche phat na chun, Chandu in jong Sri domapa Uday chu akhen pai jeng tan ahi. Hiche jou ajing nikho hin, Uday le Sri jong ahung kimuto lhonin, Uday in jong hiti hin ahin seitan ahi. Nangni hi loi le gol a kivop nahi lhon poi. Loi le gol kahi lhon e nati lhon vang ahi. Loi le gol hichan geiya kilungsetna kingailu ding ham? Akilungset, akingai nahi lhon lou le, ana ti tan ahi. Nungahnu Sri hin Uday koma chun hitin ana sei kit in ahi. Ama kaneo a pat a kakivoppi kaloi kagol phapen chu ahin, kahinkho lhung keija kaloi kagol phapen hiding ahi. Nang jan hi a kadongma nahin, tuni nikho a kaji ding pa nahin, jing nikho le kaji nahung hi ding ahi. Nang hi thumvei kikhel ding nahin, ama chu aiti a kikhel lou ding ahi, ana tipeh in, hiche a chun Uday in jong, kei toh kichen ding nati ahile, nagolpa Chandu hitoh nakilha kang hon anga je, ana ti tan. Hiche phat na chun, Sri in jong hiti hin ahin donbut in ahi. Adongmanu Ritu ahel a chun, kadongmanu jeh a nang toh kakikhen kang ding ahi ahile, kadongmanu joh kakhen ding ahi, tin kagolpa Chandu in ana seije. Hiche bangbanga chu tuni nikho a hi kagolpa Chandu toh kakikhen kang sanga nang toh kakikhen kang joh ding ahi. Ahinlah ken, nang hi kahinkho a kalungset ding le kaji ding nahi, hiche lai kikah hi hethem in, ana tin. Ahin gollhangpa Uday hin nungahnu thusei chu hethem louvin, hiti hin amani kikah a jong kihetthem to lou jeh in kikhenna chu ana soh tan ahi. Alangkhat na, Chandu le Ritu jong ahung kimu kit lhonin, Ritu in jong hiti hin asei tan ahi. Ken nang hi kalungset kangailut, kahinkho a dinga kadeilhen chu nahin, ahinlah Sri jeh a Uday navoh vang chu adih thei himhim poi, ipi lung nagel ham, atile, Chandu in jong Sri thu chu nasei hih in, Sri hi kaneo a pat a kaloi kagol ahin, kahinkho a kaloi kagol hiding ahi. Ama toh kakikhen kang a, nang toh kakinai joh ding hi kanop lou ahi. Ama toh kikhen kang thei kahi lhon poi, ahin tipeh tan. Hiche phat na chun, nungahnu Ritu jong chun, Sri toh nakikhen kang sanga kei toh kikhen kang ding joh hi nanop dan ahi, atin. Gollhangpa Chandu koma pat na chun, Ritu jong chu ana vahdoh tan ahi. Hiche jou hin Chandu le Sri jong inlang ahung lhung lhon tan. Ahinkho thusim hon jouse chu anu le apate koma hin asei lhon tan ahi. Hiche phat na hin anu le apate ho jong chu akihou khom uvin, Chandu le Sri koma chun, hitia hinkho lhung keija kipa ding nadei hon ahile, nangni hi nakichen lhon ding bou vat ahitai, ana ti tauvin ahi. Hiche jou hin amani jong mun chom a hin aga kimuto lhonin, hitia chun lunggel ji imacha hekhen thei talouva chun ana mohkah khom lhon tan ahi. Amani jong in hung lhun lhon ahin, Chandu pa hin itin hung kihou lhon a, ipi lung nahin gel lhon am, tin ahin dong tan. Hichea chun Chandu in jong apa koma chun hitin ahin sei tan ahi. Pasal khat le pasal khat, loi le gol phatah a kivop thei ja, numei khat le numei khat, loi le gol phatah a kivop thei le, numei khat le pasal khat jong chu loi le gol phatah a kivop thei ahi. Loi le gol phatah a kakivop lhon hi lupna khat a lumkhom jeng dinga nanghon neigel u hi adih thei poi. Phatekeichan gel uvin, keini hi nanghon nachateu nangailut bang uva, hitia hi loi le gol ngailutna a kingailu kahi lhon bouve. Kichen ding chan gei hi keinin kagel pha lhon poi, atin Chandu in apa koma chun ana sei tan ahi. Hiche jou hin Chandu pan jong lunggel dang nei talouva chun Uday le Ritu hi ana kouvin, Chandu pa in jong Uday koma chun Sri le Chandu hinkho thusim chu ana sei tan. Ahinlah Uday in, Hepu, nathusei jouse chu kahethem e. Ahinlah keiman hitia hin Sri hi kimoh chenpi thei taponge, ana ti tan ahi. Hiche phat na chun Chandu in jong Uday koma chun hitin asei tan ahi. Ahipoi Uday, nagel chu nagel khel ahi. Keini hi loi le gol kahi lhon bouve. Sri dinga hi ahinkho nang nahin, aji ding jong nang nahi bouve. Ahile Sri hitoh lhakhat kimuto louva kaum lhon ding ham, ahilouleh lhani kimuto louva kaum lhon ding ham, nanop dan dan khat seijin, ana tin. Hiche jou hin lonlhi pumpum a chun Uday koma hin, Sri hitoh kahinkho in avelin jong kimuto lhon taponge, chuteng le hou jong kihou lhon taponge, atin. Lonlhi long pumpum a chun agolnu toh kikhen ding le agolnu toh kihou lou ding chu ana gel lhan, ana dalha tan ahi. Hiche jou hin abul langa gollhangpa hospital a agachen a, apam langa atou chu ahung kimu tan ahi. Hiche a hin nurse khat in, Chandu chu nahi am atile, henge kahi, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun hung lut tan, nalut thei ahitai, ana tipeh tan. Ama jong agalutna ahile, Sui le Uday chu ana um lhonin, amanin jong cha khat hi ana nei lhon tan ahi. Hiche a hin Uday in jong, muntin nachena jat, ken kavetna ho jong hi khatvei cha jong ave khapouje. Tuni nikhon vang keiman, nagolnu hi, ahitia nagol hidingin nalepeh kit tange, ana ti tan ahi. Hiche phat na chun, Chandu jong kipah thanom tah chun, Sri kom langa hin ana chen, agolnu maisu chu ana ven, ana kipah lheh in ahi. Hiche nikho a hin, Sri in jong, kathil hoiya um ham, neipe tan, ahin ti tan ahi. Hitia ahin sei laitah a hin, Chandu in alungset angailut Ritu chu ahung lut in, nungahnu thil chu ahung pe tan ahi. Hiche jou hin amaho jong hospital a pat na chun ahung doh uvin, kipah thanom tah hin, gari khat in ahung kipotu uvin, hiche a hin movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Aban hiche channel a ikimuto kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.